Bankada Fretilin kestiona benefísiu husi Orsamentu Jerál Estadu 2025, ne'ebé kada tinan aloka ba G7 mais ho montante millaun 2 ne'e. Liuhusi debate ba Orsamentu Jerál 2025, iha sesaun espesialidade, kinta-feira ne'e, bankada opozisaun kestiona kona-ba rezultadu konkretu husi servisu G7 mais nian, tanba G7 mais ne'e halibur nasaun hirak ne'ebé ho situasaun frájil hela. Deputada bankada Fretilin, Verónica Fernandes, konsidera orsamentu millaun 2 ne'e, ne'ebé kada tinan governu aloka ba G7 mais ne'e, hanesan atu buka oin de'it, maibé rezultadu mamuk. 2 milhões, entaun nasaun membru sira-ne'e tau osan hira? Depois, mekanizmu atu intervein iha Nasoins Unidas ne'e oinsá? Ita hatene katak G7 mais ne'e nasaun sira ne'ebé maka kategoria frájil, kiak i subdezenvolve. Entaun, Timor-Leste tama iha grupu kiak ka frájil ne'e indikadór mak saida? Será que Timor-Leste la iha rekursu naturais ruma ne'ebé maka sustenta ninia estadu? Ka será que durante ne'e ita dependente ba orsamentu husi doadór hodi sustenta ita-nia nasaun? Ka ne'e ita kategoria kiak tanba neglijénsia husi ukun-na'in sira ne'ebé maka durante ne'e ukun tinan barak liu, maibé la fó importánsia ba ita-nia dezenvolvimentu iha rai-laran. Obrigadu barak. Hatán ba preokupasaun ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão afirma, adere ba G7 mais ne'e permite Timor-Leste ativu iha fórum internasionál sira, inklui hametin kooperasaun internasionál. Tuir Xanana, liuhusi G7 mais, fasilita Timor-Leste hodi troka esperiénsia iha área krusiál sira, hanesan konstrusaun pós-konflitu, hametin instituisaun sira, inklui mós promove pás no estabilidade. No iha debate ba dotasaun orsamentu ho montante tokon 314 resin ne'e, iha programa polítika esterna nasionál, Timor-Leste hetan tokon 13 resin. Ho orsamentu hirak ne'e, deputadu sira husi bankada opozisaun husu atu hasai millaun 1 resin hodi apoiu ba despeza ba viajen lokál F-FDTL nian, ne'ebé konta iha atividade jestaun finanseira, administrasaun no lojístika. No, ho razaun hirak ne'e, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão aseita ho proposta refere. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.